Ahora que estamos expuestos y la música está lista, ya no hay vuelta atrás. Tengo algo más que grabarte, tengo una causa y creo que tu voz será el inicio. Hoy presentamos Frecuencias Rebeldes. La música volvió a vibrar en secreto. Basta de tanta falsedad, todo lo que veo es pura gente confundida, perdiendo personalidad. En la casa son unos y en el espejo son otros. En la calle algo hacen para encajar. No me trago ese postre en el que tú te escondes. Mila, eso que una chimba. Hagamos que todos lo escuchen. Sus canciones se volvieron señales de vida. Vaya, vaya, están despertando memorias. Hora de silenciar. Mila y Lion logran montar la canción, pero la élite reacciona. ¿Hasta cuándo podremos correr? Hasta que nos escuchen todos. Después de derrotar los drones, se dirigen entre risas al vagón estudio. Eso estuvo cerca, Mila. Prometo que tu voz será libre, como las estrellas de esta noche. Y tú serás mi música. Y sé que nuestra música llegará muy lejos.